بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله تعالى عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Салам-маршалла ду шуьга, бусалба вежарий. Веза хинна волчу АллахӀ Дала вай вовшахкхетар, вай деш долу Ӏибадаташ, Ӏамалш Дала шен дуьхьа йойла, веза хинна волчу Дала дикан бекхам бойла вайна. Вай бехкамаш дуьйцуш хьадогӀуш дара вай, оцу вай доьшуш долчу догӀана къирааташ тӀедевлира вай, иза къирааташкахь болуш болу бехкамаш, шолгӀа бехкам хӀун бара аьлчи, шолгӀа бехкам ат-тартибу, къираат, и къирааташ догӀана шен тертибехь, порядкехь, хьалха долуш, тӀаьхьарниг тӀаьхьа долуш аьлла, иштта догӀана билгалдаьккхира вай, шен цхьана низамехьа и деша дезар хилар и, тӀаккха хьалхарниг тӀаьхьа ца тоьттуш, тӀаьхьарниг хьалха ца тоьттуш аьлла. ТӀаккха вай кхечира: ويجب أن ينطق بكامل الكلمات. ТӀаккха важиб ду хьуна ахь олуш долу дешнаш, уьш догӀана дуьззина алар. والحروف, догӀана хьуруфаш дуьззина дахар. Оцу тӀехь долу. والتشديدات ال14, догӀана оцу ташдидаш догӀана вай долуш долу иза тӀехь, дейтта ташдид догӀана, бисмилла тӀехь долуш долу дейтта ташдид, и ташдид догӀана шен къовлуьйтуш догӀана даккхар. مع مراعاة مخارج الحروف, шен хьуруфаш, шен махарж догӀана ларъеш оцу доьшуш долу къирааташкахь. ТӀаккха, ولو أسقط كلمة أو حرفا догӀана, масала, догӀана цхьа дош ахь тӀера даьккхича оцу вай доьшуш долчу бисмиллахь, ла حرفا, цхьа хьарп, منها أو أبدله, хайцачи, أو ترك التشديد, вай ташдид догӀана дар дитачи, لم تصح القراءة وتجب إعادة, иӀадат, юхавар догӀана важиб догӀана боху. Вай цунах цхьаъ догӀана вай дагардинчарех дитачи, ле хийцачи, ле догӀана ца доьшуш, ташдид ца деш догӀана, масала, догӀана, إياك نعبد, الرحمن الرحيم аьлла, ташдид дар, удвоение. Иза догӀана вай дитачи, вайна иза мегар дац, لا تصح القراءة, и къираат мегар дац вай. Даккха ма дезара догӀана вай иза ца даьккхича догӀана. تجب الإعادة, иӀадат догӀана, юхавар важиб догӀана, юха и дешар, юха и даккхар догӀана. Ламаз юха дан ца дезахь, юха и аьлла долу догӀана, нийса аьлла долу меттиг догӀана, иза юха а виъна, и нисйина догӀана дӀаваха веза хьо. ولو ترك الشدة, вай масала догӀана, على بسم الله, бисмиллахь аьлла догӀана, оцу Делан цӀар тӀехь догӀана ташдид дар дитачи, أو إياك аьлчи, متعمدا بطلت الصلاة, ламаз духур догӀана вай боху. Масала, бисмиллахь, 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 вай аьлча декъа, бисмиллахь аьлла ташдид ца дича, удвоение ца дича, Делан цӀар тӀехь. Вай ийяка аьлча долчу меттехь догӀана, ийяка, ийяка, ийяка аьлла вай дитачи, вай ламаз духур догӀана боху. وإن تركها ناسيا أو جاهلا, масала догӀана, вицвелла дисехьа, ле ца хууш догӀана, хьуна иштта ала дезий ца хууш дисехьа, لا تبطل догӀана, تبطل догӀана, духур дац хьуна боху. ويسجد للسهو بعد догӀана, ахь сужуду сахӀви, вицваларна саждам дийр ду ахь догӀана боху цигахь догӀана. وإن قرأ في خلالها غيرها ناسيا, масала догӀана, бисмилла доьшуш лаьтташехь ахь оцу юккъе догӀана кхиниг далийча догӀана, вицваларций. ثم أتى بما بقي منها أجزأه догӀана, юха цул тӀаьхьа догӀана, иза диснарг хьайн ица галваьлла юкъе далийнарг догӀана, и Ӏадда а дитина, юха догӀана галваьллачунна тӀе дуьйна дӀа юха а дешна догӀана, и дузур ду хьуна догӀана, кхачаме дийр ду хьуна боху. وإن قرأ غيرها فيها عامدا, масала догӀана, ахь лаа лууш лааман ахь деш хилчи, дешна юкъе далийна хилчи, эца Фатихьана, لزمه, хьуна тӀехь догӀана, أن يستأنف القراءة, и къираата коьрте дуьйна юхавар. дуьхьа. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم аьлла, хьо дӀавахар дона, иза хьуна тӀехь дона боху. والبسملة آية من الفاتحة дона. И басмалата, بسم الله الرحمن الرحيم вай алара, иза дона оцу Фатихьат, сурат Фатихьатах ду хьуна боху, цхьа аят ду хьуна. Ла, иштта дона, и цунах дац бохуш долу, кха, иза а ду дона, цундела хӀокхо дона чӀагӀдина боху, иза цунах ду хьуна. لما وردت أم سلمة, Умму Саламат дона, хӀусамнана ю, бусалбанех дона, нана ю иза. Оцу Умму Саламат дона, дуьйцу, رضي الله عنها, Дела реза хила цунна, أن النبي قرأ الفاتحة, Фатихьа дешара цо боху, وعد дона, дагардора цо боху, بسم الله الرحمن الرحيم آية аьлла. И аят ду аьлла дона, дагардора цо боху дона, элчано дагардора аьлла дуьйцу цо, عليه الصلاة والسلام. Амма дона, оцу Фатихьатах доцуш аят ду аьлла дагардора цо аьлла дуьйцина цо. والحمد لله رب العالمين إلى آخرها ست آيات дона, ялх аят ду аьлла, иштта дийцира цо, а иштта тӀехь ворхӀ ду уьш. بسم الله الرحمن الرحيم бохучун цхьаьний. Ва иштта дона, ثبت сецна дона, عن النبي صلى الله عليه وسلم, элчанах, عد الفاتحة سبع آيات, ворхӀ аят ду аьлла, элчано, عليه الصلاة والسلام, дагардина, иза дона сецна дона боху. وعد дагардора цо, بسم الله الرحمن الرحيم آية منها. آية منها. Цунах дона, дона аьлла, и بسم الله الرحمن الرحيم бохург, ва сурат Фатихьа дона аьлла, иштта дагардора цо боху. وعن أبي هريرة дийцина, رضي الله عنه, Дела реза хила цунна, أنه صلى الله عليه وسلم قال дона, элчано элира аьлла дийцина цо, صلى الله عليه وسلم: إذا قرأتم, шаьш доьшучу хенахь, الحمد لله رب العالمين аьлла дона, шаьш Фатихьа доьшучу хенахь, فاقرؤوا аьлла омра дира цо боху. Аша дешалаш, بسم الله الرحمن الرحيم, إنها, иза боху, أم القرآن, оцу Къуръана нана ю шуна иза, и вай доьшуш долу бисмилла. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين бохуш долу сурат доьшуш долу Фатихьат, оцу Къуръана нана ю шуна иза, иза дона аша, тӀаккха и بسم الله الرحمن الرحيم алий, цу тӀе дӀа а долу дешалаш аьлла, омра дира цо боху. وأم الكتاب, оцу китаба дона, оцу нана ю шуна аьлла. والسبع المثاني, ва кха юха-юха доьшуш долу ворхӀ дона аят ду шуна, элира боху. Юха-юха доьшуш долу ворхӀ аят ду аьлла. Юха-юха доьшуш долу ворхӀ аят аьлча, дона Ибн Ӏаббас боху, уьш дагардина, и ворхӀ аят цигахь лууш дерг хӀара вай доьшуш долу бисмилла дац, цигахь доьшуш долу лууш дерг, кха ворхӀ дона даккхийчарех суратех сурат ду, масала дона, Бакъарат ду, Али Ӏимран ду, Ниса ду, Маидат ду, Анъам ду, Аъраф ду, Анфал ду. И ворхӀ аят ду аьлла дагардина цо. Делахь дона дукхахболчара оцу, и ворхӀ аята юха-юха доьшуш долу, Дела хестош дона, юха-юха доьшуш долу дона, хастаме веш долу дона ворхӀ аята, иза Фатихьа ду аьлла. بسم الله الرحمن الرحيم бохург إحدى آياتها дона, цунах цхьа аят ду-кх и аьлла. Къуръан чохь дона иштта дона деана, вайна сурат ду, аьлча аят ду дона, сурат Хьижрехь. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم аьлла дона деана аят ду. Баккъалла дона оха элчане боху, صلى الله عليه وسلم, хьоьга дона Къуръан аят доссийна хьуна, سبعا من المثاني, оха ворхӀ аят доссийна хьуна хьоьга. ВорхӀ аят дона вай хьалха ма-аллара дона оцу бисмиллах вай Фатихьатах ду аьлла. والقرآن العظيم дона деза хилла долу Къуръан доссийна хьуна аьлла. ТӀаккха и цигахь дона элчано, صلى الله عليه وسلم, боху: ما أنزل الله في التوراة والإنجيل مثل أم القرآن. И Къуръан дона Уммил Фатихьат санна дерг доьссина ма дац хьуна, Инжил чохь доьссина ма дац хьуна, ле дона, оцу, хӀун, Таврат чохь доьссина ма дац хьуна, аьлла дона, иштта дона дийцина хьадис ду. Иза дона سبعة مثاني дона, иза ворхӀ ая ду иза, وهي مقسومة дона, и декъалуш дона боху. بين العبد وبين шени وبين العبد дона. Шени, шен лайни юкъахь декъалуш ду и. Фатихьат шин декъе декъалуш ду аьлла тохара вай хьалха цкъа дийцира шуна дагадогӀу. Иза дона шин декъе ду и Фатихьат вай доьшуш долу бисмилла. ТӀаккха وللعبد ما سأل дона, оцу Ӏабдина, оцу лайна дона, цо дехнарг ду аьлла. Иза ما سأل العبد дона, шин декъе декъа бохург хӀун ду? اهدنا الصراط المستقيم, оцу тӀе кхаччалц дерг дона, оцу Далла, Дела хестош дона, Далла хастам беш хьадогӀуш ду вай, оцунна Ӏибадат до бохуш. Цига дуьйна дӀа доӀа ду и. Оцу اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم бохуша, иза тӀера дона вай дӀадаха, иштта ду и дона. Иштта оцунах лаьцна, оцу Фатихьатах лаьцна дона, и доьссина иштта дона ворхӀ аят и хилар, بسم الله الرحمن الرحيم бохург цунах хилар дона, кхин кхечу хьадисашкахь дийцина ду иза, من طريق أبي سعيد дийцина, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نادى Убай бин КаӀб кӀантах дона кхайкхам бира цо боху, элира цо мохь тоьхна: وهو يصلي, ламаз деш волуш, فلما فرغ من الصلاة لحقه فوضع رسول الله يده على يده. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дона шен куьг дона, ша ламаз дина ваьллачул тӀехьа, шена дуьхьал и кхеттачи дона, тӀевахана хилар ву-кх и, мохь тоьхна шега. ТӀаккха цо куьйга тӀе куьг диллина элира боху: وهو يريد أن يخرج من المسجد, дона, маьждигера аравала дона лиъна иштта волчу хенахьа. فقال, дона, элчано элира боху, صلى الله عليه وسلم: إني أرجو أن تخرج، إني أرجو ألا تخرج من المسجد حتى تعلم سورة. Шена дона хьо аравала ца лаьа, ахь дона и сурат дона хьайна, بسم الله الرحمن الرحيم бохуш долу и сурат дона, ахь и дешшалц дона, Ӏамадаллалц элира боху. ما أنزل الله في التوراة ولا في الإنجيل дона, и доьссина ма дац хьуна Таврат чохь, Инжил чохь, ولا في القرآن مثلها, иза Къуръан чохь ма дац хьуна и санна кхин аьлла, иштта дона чӀагӀдина элира цо боху. قال: كيف تقرأ إذا استفتحت الصلاة дона, ай ламаз доьллачу хенахь, ай доьшучу хенахь, бисмилла доьшучу хенахь, муха доьшу аьлла дона, хаттар дира цуьнга боху. ТӀаккха дона ша, فقرأت, дийцира ша боху, الحمد لله رب العالمين, оцу тӀе дӀавахара ша боху. حتى أتيت على آخرها, чекхдаллалц. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, элира боху: هي هذه السورة, хӀара сурат, هي السبع المثاني, дона, ворхӀ сурат, аят дона хӀара. والقرآن العظيم дона, деза дона, Къуръан дона хӀара, التي أعطيت дона, шега доьссина долу. Иза бохург ду дона, и ворхӀ ду бохург, тӀаккха иза дона, шен بسم الله الرحمن الرحيم, цуьнца хуьлу. Иштта дона, и хилар дона, билгалдаккхархьама, билгалдаьккхира вай. Веза волчу Дала нийса бисмилла доьшучарех, доьшна дона ял хуьлучарех дойла вай, والحمد لله رب العالمين.